¿Qué coño quieres decirme, Dios, tío? No he entendido ese puto mensaje de mierda, tío. Lo intentas, te equivocas, te levantas. Lo intentas, te equivocas, te levantas. Lo intentas, te equivocas, te levantas. Lo intentas, pierdes, te levantas. Y me la pela, me la pela, me la pela. Me la pela las veces que pierda. Me levantaré como un auténtico hijo de la gran puta. Me la pela, o sea, me la pela. Pierdo 2023, vengo 2024. Vengo 2025, me la pela. O sea, me la va a pelar. Y yo sé que algún día ganaré. Lo sé, lo tengo claro.